Eelmises videos näitasin, kuidas pyytynis kasvatada ulkovarandit puosteainetega ja selles videos näitän, kuidas kasvatada ulkovarandit segudepuu. Me kasvatamme siin sama skripti, mitä kasvatamme eelmises videos. Kasvatamme kaksi kuupvarandit, millä jaoks olemme itse funktioonit kirjoitanut ja PCSoft-moduliga teemme arvotuset PCSoft-ulkovarandiga. Aga esiteks räägimme taustaksi sellest, mis parametrit tuleb lisätä ulkovaranditele segudepuuhu. Tavaliselt kasvatatakse ikkagi segus olevat ainete parameetrid ja arvatakse nendest puhtaine parameetridest keskmist väärtust segude jaoks. Ja keskmist väärtust leitakse segunemise reeglite kaudu. Siis võtame näitena kuupvarandeid. Kuupvarandide jaoks on tavaliselt parameeter A, mis kirjutab molekuulide vahelise atraktsiooni, parameeter B, mis on molekuulide vahelise tõrjumise jaoks. Ja tuletan meelde, et A ja B on omakorda funktsioonid kriitilisest parameetritest ja atsentrilisest tegurist. Ja siis segu jaoks võib leida A ja B segunemisreeglitega. On pakutud palju erinevaid segunemisreeglid, aga võib-olla kõige tuntum on van der Waals'i üks fluidiumi segunemisreegel. Ja siis on vaja leida A i j ja B i j. Ja seda tavaliselt arvatakse klassikaaliste ühendamisreeglitega. Siis B jaoks on selline keskmine. Ja A jaoks on see geometriline keskmine. Ja mõlemad on ühe aine paari jaoks. Ja parameetrid K, I, J ja L, I, J on interaktsiooni parameetrid, mis peaksid korrigeerima arvutus, kuna olekuvarandid ei võtta arvesse kõik molekuulide vahelisi mõjusid. Ja see K, I, J on üldiselt kõige olulisem interaktsiooni parameeter, aga võib lisata teisi interaktsiooni parameetrid, nagu see L, I, J, kui on vaja. Interaktsiooni parameetrid saab leida mõõdetud andmete abil. Mõned on proovinud ka teha modeliid interaktsiooni parameetrit ennustamiseks. Ja kirjutusesse saab leida ka mõnikord interaktsiooni parameetrid, mida teised on juba leidnud, nii et sa ei pea ise neid leidma. Teiste olukorranditega kasutatakse ka segunemisreegleid. Näiteks PCSoft'i puhul defineeritakse ka ühte KIJ interaktsiooni parameetrit. Aga siin on oluline märgata, et KIJ ühe olukuvarandi jaoks ei saa kasutada teise olukuvarandiga. Aga nüüd vaatame, kuidas saab arvutada segude jaoks. Siin kuupvarandi funktsioonis olen lisanud selle segunemisreegli. Ja kui tahame segule arvutada, siis anname funktsioonile ka interaktsiooni parameetrid. Ja samuti PCSoft'i parameetritele oleme lisanud seda KIJ parameetrit. Ja nagu näete, PCSoft'i KIJ on erinev väärtus. Ja nüüd saame jooksutada skripti.